urang dulu baco, di amak, apo rambuang ampek. Ampek. Yo. Tulang danuang-danuang, pakai daun, indak ado. Kalau wakatu cetak, kita nampak tu kita nampak tu berai. Iyo. Yeah, bitch, you got me fucked up. I don't know what's up. Pour that shit in my cup. We bout to turn up. Crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out. In front of a whole crowd. We lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe to find out who you wanna be. Subscribe je bawah nah. Like, komen bawah. Like, comment, subscribe. Oh, taruih leh. Assalamualaikum sanak. Basobok liak di channel Padang Manobi sanak. Jadi ko awak lah tibo dari barundiangnyo sanak. Tandiang layang pereh tagak tali sa-Koto Marapak ko sanak. Ko masih alun dibuka samo panitia sanak. Ko yang hadir di siko niniak mamak, urang tuo sanak. Urang tuo layang-layang. Peserta ado juo yang tibo sanak. Kepala desa, ko sado pemuka masyarakat sanak. Hadir di siko ko untuak marundiangan tentang peraturan bakunyo sanak. Ayo sanak, sabalum awak lanjut sanak, jan lupo sanak, padamkan tombol subscribe dulu sanak. Aktifkan tanda loncengnyo sanak, supayo sanak dapek update video terbaru dari channel Padang Manobi ko sanak. Hadiah pancang nan dilinggo umpamo ado dilinggo tabuka, pancang, pancang teh. Jadi, kapatang ko intinyo, kalau seandainyo ari Kalau lalayang sabalun diukuak, lalayang ko putuih nan daguang, tantu kito turunan. Tapi kalau lah masuak ka pancang, ha, ko bukan diukuak, dia lah kato tadi, lah masuak ka pancang itu dibulihan. Lah diukuak, weh, ko, sadang diukuak, umpamo lalayang ko putuih nan daguang, sadang diukuak, itu sah masuak. Tapi lah nyato lalayang ko putuih nan daguang, sabalun diukuak, kito ukuak juo, itu indak sah. Jadi, kesepakatan. Kalau baru peringatannyo, woi, itu tatap untuk utama layang. Kalau waktu cetak, kita nampak tu kita nampak tu berai. Iyo. Tapi yang untuk peringatan, nampak berai itu, itu tahu kita. Lah. Kalau tahu itu tahu. Iyo, berarti kan aturan yang sama itu. Jadi, yang jawab tu, kadang-kadang kan urang tu nilai tinggi. Iyo. Nilai tinggi tu, ah. Iyo, iyo, iyo. Jadi, itu di bawah nilai kalau 27, ah. Iyo. Itu di bawah nilai 5, ni. Jadi, 26. Kalau yang nilai tinggi tu 27, ah. Iyo. Kalau kau di bawah 26, jadi nilai tu, Muhammad Said itu dari Bang. Nan urang baju ko nan biaso nomor di dalam nomor 9. Ini bara gitu. Kalau nan urang baju kini ko kan aturan di batua, di amak, rambu-rambu ampek. Ampek. Yo. Tulang danuang-danuang. Ya. Pakai daun. Ya. Indak ado tabateh panjang doh. Ya. Indak ado harus babunyi doh. Ya. Cuman nan ado di sinan tu rambu-rambu ampek, tulang danuang-danuang, panjang layang 2 meter 20 senti, Ya. panjang ketek, Ya. kateh bebas. Ya. Ah, itu nan ado aturannyo. Apo dah, Pak? Mako itu. Cuma ado, Wak, mako itu, ado, Wak, mako itu, mamak ko dulu. Sabab namonyo nan barek baju tu sambilan. Sambilan. Ah, rambu-rambu, eh. Iyo. Manuruik pasan itu, mamak. Iyo. Kurang itu. Kini dibuek dek urang ampek. Alah suko kito tu, ai. Iyo, iyo. Kalau nyo kali itu mambiak, aturan tu, eh. Cuman saketek lai, Pak Ji, supayo kito nak samo sanang namo, yo kan. Jadi, ambo kok randah agak den lah, agak kini ko satengah kambia atau duo kali satengah kambia. Masalah beko awak dek lokasi dakek di siko, kok randahnyo beko kok mampeh ka bawah beko, awak kan takah pulo nak dikian, Pak. Awak nak itu nak awak tamuan tadi tu. Nan awak tamuan kurang randah, randah lah layang ai, tetap menang di telan tu jauah je. Nah, itu nan batamuan, jadi tolong dikoreksi nomor itu. Samo dipareso. Berarti anu itu. Samo dipareso. Samo dipareso. Tapi kalau di ateh bana, ndak bisa ini samo urang, kecuali di bawah, kan? Tadi kan udah buka tadi tu, kan? Kadang-kadang dia baju lagi kurang, teh. Tu lah yang apa jatuh, jadi mana ulang. Ada apa semua orang semua, kan? Ah, senang berapa semua. Anu itu, eh. Ah, jadi itu saketek cuplikan dari wak sanak. Tadi pas mangecek, ndak taranga bana sanak, dek ari ujan labek, ko baru taduah sanak. Yo lah sanak. Untuk peraturannyo antah samo jo yang antah lah sanak, yang di Guguak nyo. Ndak bara beda sanak. Untuk lengkapnyo, takah yang di brosur tu sanak. Beko link brosur atau spanduknyo awak bagian di deskripsi sanak. Untuk ari ko sampai siko video lo sanak. Untuk sanak yang subscribe, di-subscribe sanak. Untuk yang lah, makasih banyak sanak. Kok ado yang batanyo kesan, pesan dan saran, silahkan tinggalkan jajak di kolom komentar sanak. Sampai siko video ari ko sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Subscribe.